Nuki Juliane Bernhardsen eqqumiitsuliornermik ilinniarfimmi ilinniartuusimavoq. Nukillu kakiuisarneq 2018-imi aallutilerpaa. Kakiuigaangama ingerlaarnera, designernera, inuk kakiortittussaq suleqatiginera. Taavalu naammassinera marluulluta nuannaralugu naammassinera taanna nuannarinerpaavara. Nukip kakiuisarnera, qangarsuaani kakiuisarneq, kakiuinermilu ilaatigut eqqumaffigisassat uani aallakaatitami sammissavagut. Imminut ilisaritissaguma Juliane Bernhardsenimik ateqarpunga. Nukimik taatittarpunga. 31-nik ukioqarpunga Nuummiuullungalu. Soqutigisarivara kakiuineq, qalipaat titartaaneq, silamiinnerlu. Arne Hansen Nukimit siullerpaamik kakiortinnialerpoq. Naallu kakiortinnera nanginneqaqqittussaagaluartoq. Ajunngilaq, nuann'. Annernarpa? Naa, annernanngilaq. Ja. Una kakiortinnera siulleq. Qanoq nangeqqissuiuk? Tassa takorloorpara, uanga arsartartuugama, timersortartullu, målmandiugama, taava una aallarniutissat arsaq. Taava nangeqqikkumaarpara uanga arsaq tigillunga arsaq tigullugu. Kakiueriaatsit assigiinngitsut suliarissallugit nuannarai. Allaffigitikkajuttarpunga atinik inuernik perusuttunik. Taakkua amerlasoorujussuupput. Kisianni nuannarinerpaavara suliarissallugit tarralersukkat aamma nammineq designikkat. Qalipaateqanngitsut taakkua pingasut taava aamma qalipaatillit misilerissallugu nuannarisorujussuuakka. Unammillernartoqarneq tamarmi assigiinngitsuugamik. Kakiuisarnermi atortut uku soorlu meqqutit ataasiarlugit atorneqartussiaasarput. Eqqiluisaarnissarmi inuttullu kakiortinnissamut piareersimanissaq pingaaruteqarpoq. Kakiuineq soqutigilersimavara, nammineq kakiortittaleqqaarama. Taava kakiornikka amerliartornerani alliartornerani, soqutigisagit annertusiartornikuuvoq. Kisianni taama eqqarsaatiginngilara kakiuisartunngornissara. Ukiut ingerlanerini kammalaatikka titartakkakka takugaangamik aperisarnikuugamigit soorlu kakiuisaleruit. Uanga taava illarnariinnartarnikuullugu. Taava ulloq ataaseq eqqarsaatigitallallugu pileritsallunga, pileritsakkama Facebookikkut apersuivunga kikkut Nuummi kakiuisartuunersut. Taava tassani kakiuisartut assigiinngitsut allaffiginikuuakka pissarsillungalu ilinniartitsisussannik. Naapeqqaarpara titartakkakka takutillugit. Titartakkakka nuannarersugaaramigit ingerlaannaq oqarluni aggerusukkaangavit aggertarniarina taava ilinniarterujussuakkit. Taamanna oqarfigimmanga nuannaajallaruloorlunga angerlarama kisimiillunga illup iluani pississaarlunga. Soorlu oqaluttuarfissaarullunga. Taamanili aallartippunga. 2021-miit 1470-ikkunnut utersaartussanngorpugut. Taamanersuarmiillimi kakiuisoqartarsimavoq. Uummannammi eqqaani nunaqarfiusimasumi Qilakitsup eqqaani ilaqutariiaat 1475-ip missaaneersut iliverneqarsimasut 1972-imi nassaarineqarput. Ilerrit qatanngutigiinnit Hansimit aamma Jokum Grønvoldimit nassaarineqarput. Tassa oqarsinnaavunga imminut akilersinnaasoq. Paasivarput tassa Kalaallit Nunaanni nunarsuarmiullumi aamma oqaluttuassartaani taamaalillutik imaat ilannguttut imaat takusinnaallugit asserujuk. Tulluusimaarnarpoq imaat taamani imaattoq paarisimagatsigit nassaaralugillu. Kakiuineq nunarsuarmi tamani takussaavoq. Ilisimaneqanngilarli qanga inunnit kakiuineq atorneqalersimanersoq. Nunatta katersugaasivia naapertorlugu ujaluq paaterneqarsimasoq atorlugu kakiuisoqartarsimavoq. Angutit kakiorneqarsinnaasarput arnaanerusarpulli kakiorneqartartut. Hans Egede ajoqersuiartortitaalu takkummata ileqqutoqaq inertequtaalerpoq. Taamaalillunilu kakiuisarnak kristumiutut upperisaqalernermik taarserneqarpoq. Nassaarineqartuni arnat kiinnamikkut kakiorneqarput. Qanimut misissorneqarnerani aamma paasineqarpoq ukua arnat kiinamikkut kakiortinneqarsimasut. Kisianni arnaq ataaseq kakiortinneqarsimanngilaq. Imaassinnaavoq suli inuusunninni pissutigalugu kiinnamigut kakiortinneqarsimanngitsoq. Kisiannili tassa 20-ninngaanniit ukiut 50-inik missaanni ukua arnat ukioqarput, taavalu arnat tallimat kakiortinneqarnikuullutik. Tassa kakiortinneqarnerat assigiinngitsunik nalilersorneqarsinnaavoq, tassa ilaatigut siullermik pinnerneq imaluunniit kusassarneq aallaavigalugu kakiortissimasut. Imaluunniit aamma ukua inuiaqatigiit iluanni kakiortissimanera aamma takussutissaasoq arnat inersimasut, katissimasut meeraallit kakiortinneqarsimanerat. Nukkillu silarsuanut saaginnariarta. Qangaaniit kalaallit kakiorneri soqutiginartittuaannarnikuuakka. Soorlu G-oorallarama atuakkanik nuilaartarneri. Tamakkua soqutiginartorujussuartut isigisarpakka. Kisianni soorlu atuagassaqarpiannginnami iluamik ilisimasaqarfiginissaa nalunarluni. Nuannaartorinartarput aamma alutornartorujussuupput. Kisianni uanga kakiueriaatsinnut sanilliutissagaanni uanga maskiina atornerullugu kakiuisarpunga. Piareersaasukkakkit. Nivi Lynge kakiortinniarluni iserpoq. Sita malissuara. Kisianni titartagarpalaarnerulaartissuara. Nivi Lynge aatsaat kakiortilinngilaq. Angajaamillu kakiortilerami uninngalluartariaqassaaq. Aallartilerpunga. Kakiorlugu aallartilerpara. Titartagartaa nuutsereerpara. Taava titarneri aallartissuakka. Kingullermik Nivi kakiorakku aallartipparput arfeq. Arfeq uagut atassutitsinnut tulluartittarakku. Oqaluttuassartaqartittaratsigu uagut marluulluta. Taava taanna tulluartillugu titartaavunga. Nivi kakiortillaqqeqaaq. Kakiornera tamaavia eqqissiivilluni kakiorterujoorpoq. Kingusinni oqarfigivaanga anniarsuarsimalluni. Uanga maluginngivippara. Sulianik tiguarteqqarsuarlunga iluarsuarpoq kakiorlugu. Kakiuisaleqqaarama unamminartui, immaqa inuk qanimut suleqatigisussaallugu, timaa attuaannaavillugu. Taannartaa unammillernarnikuuvoq, fokuseerernissaa tamaat allaat kiaguttuinnanngorlunga sajulaarlunga tassami ilaa inuunerata sinnerani atasussami sanaqqaartalerlunga tassani unammillernartinnikuuara taanna. Kisianni kakiortarnikuusakka nuannaralunikku anisarnikuugamik. Taannartaa nukkassaataarujussuarnikuuvoq. Eqqumiitsuliornermi ilinniarfimmut isernikuuvunga naluillugu atorfissaqartinnerlugu. Soqutigisariuaannarnikuullugu titartaaneq ilaarsineq assigiinngitsut. Taavalu folkeskolemi misilittaasarnigut taakkua nuannarersuarlugit nalunagu taava. Kunstskolemi atualerpunga nalullugu kakiuisartuusussaallunga. Kisianni isumaqarpunga iluaqutaasimasoq assigiinngitsutigut. Kakiorneqarneralu uterfigiumaarparput. Kakiortinnerat kusanarsinnaasaraluartut mianersorfissaqarpoq. Inuit timimikkut sapigallit kakiortinniarunik mianersorfissaqartut Nunatta Nakorsaanerata 2019-imi apersorneqarluni oqaatigaa. Det betyder, at der er rigtig mange, der bliver udsat for den risiko, der er ved at blive tatoveret. Taamaalilluni amerlasuut sapigaqarnertik peqqutigalugu kingunerluuteqarsinnaasarput, apeqqutaanngilaq kakiuisartunit misilittagalinnit kakiortittoqarnersoq imaluunniit bilikkinik kakiuutinik suminngaanneernerinik ilisimaneqanngitsumik atuinikkut. Tamannalu nukkimit ilalerneqarpoq. Kakiortikkusukkaanni arlaanni iisartagartoraanni amerlukkaanni pingaaruteqarpoq nammineq aamma misissuinissaq. Imminut paarilluarnissaq pingaarnerpaajuvoq. Piffissaanersoq, timip sapinnginneraa tamakkua eqqarsaatigeqqaagassaasinnaasarput. Taava immaqa nakorsamut aperilaarluni imaluunniit kakiuisartut allaffigalugit aperaluni isumaqarpoq kakiortissinnaasunga imannak nappaateqarlunga imaluunniit amiga taamaatsillugu. Eqqiluisaarneq kakiuinermi pingaaruteqartorujussuuvoq. Atortut tamarmik ataasiaq atortagaasarput maskiinartaa minillugu. Sinneq tamangajammik ataasiartakkanik atortoqartarput. Soorlu meqqutit, qaqorsaat poortoqqissaarlugit, nerrivigisaq poortoqqissaarlugu. Suna tamaat attussagaanni aaqqatilerluni. Taanna område kakiugassaq nutaamut kisimik tunngasuutillugu. Nunani allani kakiortissimasut peqqissimallutik kakiornitik piiartittarpaat. Tamakkuli immikkut atortut pigineqartarput. Kakiortissaannilu eqqarsaatigilluartariaqartoq Nukki Juliane Bernhardsen oqarpoq. Peqqissimisoqartarpoq. Immaqa eqqarsaatiminni inissereeqqissaarlugu qanoq eqqissaassanersoq. Taava ila uagut suliarinissaanut piginnaasaq atunngitsoorlugu naammassisaqarsimagaangatta ilaannikkut taanna pisarpoq. Maluginikuuara taannartaa. Taava taamaattumik uanga kakiugassakka apersoqqissaartarpakka. Suliakka takunikuuigit? Ja, soorlu suleqatiginissaanut ujartuillunga. Kakiukkakka eqqissisimanissaa pingaartittarpara pissutigalugu uannut kakiortittumullu piffissap ingerlanera ingerlalluarnerussammat. Toqqissisimanissaa aamma uanniinnerani. Toqqissisimanngikkaangani malunnartarami pauseqattaarusunnerullutik, annilaangallutik, assigiinngitsorpassuit. Taava toqqissisimagaangamik soorlumi anniarneq annikinnerusartoq. Kakiortinniartullu namminneerlutik misissuilluartarnissaat kaammattuutigalugu. Kakiortikkusukkaanni taava misissorneqarsinnaapput tamaani kikkut kakiuisartuuppat. Suliai misissulaarlugit aamma kakiortissutigerusutat sunaanersoq misissorlugu. Soorlu assersuutigalugu naasumik kakiortikkusukkuit googlersinnaavutit flower tattoo. Taava asserparparujussuarnik nassaartorsinnaavutit. Isumassarsioqaalaariarlutit kakiuisartut allaffigisinnaavat. Taava suleqatigiinneq tassanngaanniit aallartissooq. Kakiuisartut piginnaasaat atorluarsinnaavatit aalajangersimareernak sooqqissaassanersoq. Iluarnerpaajusarpoq taamannak aamma kusanarnerusumik inerneqarsinnaagami kakiuisartut pikkoriffii aamma atorluarlugit. Kakiuisartut Kalaallit Nunaanni ataatsimoorfeqassagaluarutta nuannerunartissuarpara. Immitsinnut ilisimasanik tunniussaqatigiissinnaasuugutta. Maani Kalaallit Nunaanni ataatsimoorfeqarpiannginnami nunanit allaninngaanniit tikittut amerlasuut kakiuisartut takunikuuakka. Taakkuunerusut aamma maluginikuullugit. Taava torrassuaassagaluarpoq ataatsimoorfeqarsinnaasuugutta. Aamma tassani pingaaruteqarami ataatsimoorfeqassagutta aatsaat ila aallarteqqaarnermik. Taava ilisimasagut annertussusaat assigiinngerrallutik. Taava taannartaa ilaannik akueriuminaatsinneqartarami, ila pingaaruteqaramik, eqqiluisaarnerup pingaaruteqassusaa annertugami taavalu qanoq siunissami sunniuteqarsinnaaneq aamma annertusinnaasarami. Taava soorlu tunuarsimaarpallaassanngikkaluaratta. Neriuppunga siunissami Kalaallit Nunaanni angalaarluta immitsinnut naapittarsinnaassalluta. Aamma Kalaallit Nunaanni kakiortikkusuttartut amerlagamik. Illoqarfiillu tamarmik immaqa kakiuisartoqarnatik. Atorluarneqarsinnaagaluarpoq tamatsinni. Nivi Lyngep kakiortinnera nangeqqinneqartussaagaluartoq maannamut ima isikkoqarpoq. Nukkillu kakiugaata aappaa Arne Hansen kakiortinnera qanormi ingerlasimava? Kakiortittunut allanut sanilliullugu Arne qanoq ippa kakiorlugu? Nipaak. Kakiortillaqqik. Qujanaq. Uattaaq qujanarsuaq.